Salvete omnes, hodie fabellam vobis legere volo, et est fabella ex libello nomine Short Latin Stories, libellus a Philippo Dunlap scriptus est. Et fabella Romulum tractat. Et re vera estat facile intellectu. Igitur incipiemus, bis legam. De Romulo. Romulus erat primus ex Romanis. Romulus, postquam muros urbi addidit et hostes superavit, in foro civibus iura dabat. Ecce! Nubes densissima solem celavit. Magnus imber incidit. Omnes cives tremore senserunt. Fulmina ad terram descenderunt. Cives fugerunt. Iuppiter Romulum ad caelum portavit. Cives, postquam ad forum revenerunt, senatores accusabant: Ubi est Romulus? Vos Romulum necavistis! Sed proxima nocte Iulius Proculus ab Alba Longa ad urbem reveniebat. Luna in caelo lucebat. Subito saepes sinistrae tremuerunt. Iulius Proculus erat perterritus. Dum Iulius Proculus Romulum in media via conspexit et vocem mirabilem audivit: Gaudete, o cives Romani! Ego nunc sum deus. Ex hoc tempore vos estis in mea tutela. Romulus evanuit. Iulius Proculus ad urbem festinavit et rem civibus narravit. Bene, est finis. Quid ergo? In fabella nostra Romulus non mortuus a Iove Optimo Maximo raptus est et in caelo portatus est. Nesciebant ubi sit, ubi fuisset Romulus Romani, sed post paulo, post una nocte, Romanus quidam nomine Proculus, re vera non est Romanus, est ab Alba Longa, quasi Romanus, est Italus quidam fortasse, Latinus fortasse, quidquid. Sed Proculus Romulum deum in via vidit, Romulus explicavit se deum esse et in animo protegere Romam habuisse, tum repente evanuit. Est fabella, ut intellego fabella. Nunc iterum legam, tum erit valedictio. Romulus erat primus rex Romanus. Romulus, postquam muros urbi addidit et hostes superavit, in foro civibus iura dabat. Ecce! Nubes densissima solem celavit. Magnus imber incidit. Omnes cives tremore senserunt. Fulmina ad terram descenderunt. Cives fugerunt. Iuppiter Romulum ad caelum portavit. Cives, postquam ad forum revenerunt, senatores accusabant: Ubi est Romulus? Vos Romulum necavistis. Sed proxima nocte Iulius Proculus ab Alba Longa ad urbem reveniebat. Luna in caelo lucebat. Subito saepes sinistrae tremuerunt. Iulius Proculus erat perterritus. Tum Iulius Proculus Romulum in media via conspexit et vocem mirabilem audivit. Gaudete, o cives Romani! Ego nunc sum deus, ex hoc tempore vos estis in mea tutela. Romulus evanuit. Iulius Proculus ad urbem festinavit et rem civibus narravit. Bene. Veni, vidi, legi, dixi. Valete.